lifestyle. And, that's what you live for, is your life. I don't live for my Bitcoin. The Bitcoin creates my life. My opinions are... I just want to know, you better know, you better know, you better now. I just want to know, you better know, you better know, you better now. I just want to know, you better know, you better know, you better now. I just want to know, you know. Yeah, namhlanje sobe senza like i-tutorial ye Valr.com exchange enye enkulu lapha eSouth Africa after iLuno. So sabe sibonisana like ibisebenza njani. Akho mehluko like mninzi between iValr neLuno. Qha iValr iliste like i-coins ezininzi kuneLuno, yabo, and like i-more user friendly like for me and isebenzisa yona kungoku. So like uya kuvalr.com uthi sign up if awunayo i-account, or uthi sign in if unayo i-account, then ulogge into i-account yakho, yabo. So mna ndilogge in, izokubonisa kanje apha phezulu, kubonisa igama lakho. Yeah. Yeah, so like apha ekuqaleni ibonisa kanje, yabona le i-wallet yokuqala, i-wallet yakhona iza wallet, then number 2 kube yi-Bitcoin wallet, yabo. Zonke ezi baziliste apha zine-wallet zazo, which means I mean xa i-owner uzoyibona apha, izovela uba unamali na, at the same time nayi-price xa nyuka izokubonisa. So udeposita njani? Akho mehluko between yona neLuno. Apha ya uyadeposita, uza apha udeposit, then futhi uze apha ku-Standard Bank, then apha phezulu bazokubonisa le reference number yakho, then ufake nale account number, check zi-details ezi xa udeposita, then imali yakho izozo reflector apha kuza wallet, izobonakala apha imali yakho. Then it doesn't mean soyithengile i-Bitcoin, you have to buy Bitcoin, and indlela yokuyithenga uza apha ku-exchange, awuzi apha ku-buy and sell. Apha xa uyithenga apha uyithenga ku-market, which means uzobhatala i-fee xa uyithenga, uzoyithenga nge-fee. But xa usiza apha ufuna uyithenga mahala, wenze i-order, then yeah, you make an order apha. If ufuna uthenga like i-Bitcoin, uza apha ku-buy and sell under exchange, not low buy and sell abonakala apha, yabo. Lo uzobuthenga ku-market, uza kulona we-exchange. Then apha ungenza i-order apha, unga-create i-order like let us take for instance, abona i-current Bitcoin price ithi 512. Yeah, so yeah, wenza i-order apha. Xa usenza i-order maybe uzobe usithi uchecke i-current price at Bitcoin, nansi ithi 509,923. Uze apha uthi 509 ufuna wena uyithenga mahala, masithi maybe uthi 508, yabo. 508, yeah, 508,000, yeah, nansi. Then apha ufaka i-amount ye-Bitcoin ofuna uyithenga, maybe uthi 0.01, izokubonisa u-0.01 uba like ifuna ube namalini, yabo. 508, yabo, xa ufuna uyithenga. Yeah, xa ufuna uyithenga nge-508, then uze apha ezantsi anayo, if benayo bizobonisa ubuy or blue apha, then you proceed uza apha uthi buy. And one other thing ngeValr, they bayakubhatala just for kwenza i-order kanje. Xa usenza i-order to buy okanye order to sell, they pay you i-rebate, yabo. So yeah, bakubhatala. Let us umzekelo like xa ufuna uyithenga 1,000 bakubhatala i-R1, xa ufuna uyithenga 2,000 i-R2, njalo njalo, kuyadependa wena ubufuna uyithenga malini. So i-order zakho soyenza loo nto zizobonisa apha, zizozo-reflector apha i-order zakho, and izokubonisa like ii-order zakho ezi-completed, yabo, zezam ezi. So nayo izokubonisa ii-order zakho. Then xa ufuna ubona i-chart uza apha, then i-order book, abantu abayithengayo nabantu abayithengisayo, yabo. Yeah, then uphinde uthi xa usiza apha kwi-markets, then uyabona ezithengisa under
i-South African rand i-Bitcoin, meaning like ungakwazi ukuthenga i-Bitcoin nge-South African rand ne-XRP ne-Ethereum under i-Bitcoin, then kube zezi zininzi yabo, zininzi zizo ezi zi-under i-Bitcoin. Ungathenga noba yiphi kwezi yabo, yakubonisa i-price nge-Bitcoin iphinde kubonisa i-price apha ezantsi equivalent to iza ngerand yabo. Same thing nalapha kwi-Ethereum nakhona lela same asithi ufuna uthenga lena, uza apha uthi buy sell using i-Ethereum yabo, then ungakwazi ukuyithenga. Then usokwazi ukuyithenga ke ngoku usoyithenga ungakwazi ukuyisenda just like i-Bitcoin apha, then uza apha kulo send kule icon le, then after ufake i-Bitcoin address apha, then usofaka i-Bitcoin address, ufake amount ofuna uyisenda, then uthi withdraw, then izohamba nakwi-Ethereum zonke kanje, uyakwazi ukuyisenda, uyisenda kanje yabo. Yeah. So zi-transactions zami ezi yabo. Izi kanje ayikho nzima, yona i-user friendly kakhulu i-Valr, ndiyayithanda ndisebenzisa yona. So I think for now yeah, siyikhavile everything about i-Valr. Umuntu xa nombuzo ungabuza down in the comment section yabo, ndizoyifaka ilink yakhona in the description xa ufuna like uregister ne-Valr.com, then uqala ukuyisebenzisa le exchange apha eSouth Africa to buy or to sell i-Bitcoin okanye utrade i-Bitcoin. Okay, sharp.